Wel, dwi'n ddarllen o Salm 116 i'n harwain ni mewn gweddi bore yma. Salm 116. Croeso chi droi ato fe. Dwi ddim ar y sgrin, sori. Salm 116. Rwyf yn caru'r arglwydd am iddo wrando ar lef fy ngweddi. Am iddo droi ei glist ataf, y dydd y gwyddais arno. Roedd clymau angau wedi tynhau amdanaf, ac efynnau lleol wedi fynal, a minnau'n dioddef adfyd ac ing. Yna gelwais ar enw'r arglwydd, rwyf yn erfyn arglwydd, gwared fi. Graslon yw'r arglwydd a chyfiawn, ac y mae ein Duw ni'n tosturio. Ceidw'r arglwydd yr rhai syml, pan ddarystynglwyd fi, fe'm gwaredodd. Gorffwysa unwaith eto fe enaid, oherwydd bydd arglwydd yn hael wrthyt. Oherwydd gwaredodd fe enaid rhag angau, fy llygaid rhag dagrau, fy nhraed rhag baglu. Rhodiaf ger bron yr arglwydd yn hir yr rhai byw. Yr oeddwn yn credu y byddwn wedi fy narostwm, cefais fy nghystuddion drwm. Yn fy nghynu dywedais, y mae pawb yn dwyllodrus. Sut y gallaf dalu'r arglwydd am ei holl haelioni tuag ataf? Dyrchafaf gwpan iachawdwriaeth, a galw ar enw'r arglwydd. Talaf fy addunedau i'r arglwydd ym mhresenoldeb ei holl bobl. Gwerthfawr yng ngolwg yr arglwydd yw marwolaeth ei ffyddloniaid. O arglwydd dy was yn wir wy fi, gwas o hil gweision, yr wyt wedi datod fy rhwymau. Rhof i ti offrwm diolch a galw ar enw'r arglwydd. Talaf fy addunedau i'r arglwydd ym mhresenoldeb ei holl bobl. Yng nghenteddau ti'r arglwydd yn dy ganol di o Jerusalem, molwch yr arglwydd. Nawn ni weddio gyda'n gilydd. Dad Nefol, i ni'n diolch i ti ein bod ni'n gallu unieithu gyda yr hyn mae'r salmydd yn ei ddweud ac yn ei ddatgan fan hyn. Ein bod ni'n gallu gweld sut rwy ti wedi tosturio tuag at y salmydd. Wedi dangos gras a thosturi ac wedi ei wared e. Wedi ei achub e. Ac arglwydd i ni wrth i ni ddod y bore yma yn dod fel rhai sydd wedi ein hachub. Am dy fod ti yn dduw graslon a thrigarog. Ac arglwydd i ni mor ddiolchgar i ti bod ni'n gallu dod ato ti y bore yma mwyn gwneud beth oedd y salmydd yn gwneud fan hyn arglwydd, sef dyfoli di. Dyrchafu cwpan iachawdwriaeth a datgan ei fawl a'i gariad am dy fod ti wedi achub e. Ac arglwydd i ni'n dymuno gwneud yr un peth ymhlith ein gilydd arglwydd, i ni'n dymuno talu ein addunedau i ti arglwydd. I ni'n sylweddoli, allwn ni beth dalu yn ôl am yr hyn wyt ti wedi gwneud yn ein hachub ni, yn anfon dy fab arglwydd yw. Allwn ni ddim talu yn ôl a dwi ti ddim yn dymuno i ni dalu yn ôl yn yr ystyr hynny. Does dim modd i ni dalu yn ôl. Ond eto arglwydd, i ni yn diolch dy fod ti wedi ein hachub ni mwyn i ni gael dyfoli di. Mwyn i ni gael plygu glin a codi cwpan iachawdwriaeth. Mwyn i ni gael datgan i'n gilydd ac i'r byd arglwydd mor fawr, mor gariadlon, mor trigarog wyt ti. Ac arglwydd, i ni'n diolch y bore yma eto am gyfle arall i gael gwneud hynny. Arglwydd, i ni wedi cael canu mawl i ti. Mawl yw'r arglwydd a theilwng o fawl. Yn unas ydyw byw, y brenin yw. Ac arglwydd, diolch am gael gwneud hynny am fod ysbryd wedi datguddio dy natur i ni. Dy fod ti wedi dangos i ni pwy ydy ni. Diolch dy fod ti wedi agor ein llyged ni, llyged ein calon ni arglwydd, gael gweld reality Iesu Grist a'i efengil. Arglwydd, i ni'n gweddio dros rai sydd ddim eto wedi gweld dy ogoniant ti. Ddim eto wedi profi clywed a dod i ddealltwriaeth o pwy yw Iesu Grist. Ydyn ni'n gweddio arglwydd y bydde ti os gweli di'n dda ar waith ymhlith pobl Caerfyrddin arglwydd i ddod â nhw i adnabyddiaeth ohono ti.
Arglwydd, diolch dy fod ti, fel nes ti fan hyn, Arglwydd, yn gallu darostwng mwyn achub. Arglwydd, ni'n gweddio bydde ti'n darostwng llawer mwyn eu hachub nhw. A bydde ti ar waith yn symud yn rymus, Arglwydd, yn ein plith ni, i ddod ar hagor, i ddod yn rhan o dy bobl di a dy eglwys di, Arglwydd. I ni mor ddiolchgar i ti, Arglwydd, am gael perthyn i'r gynulleidfa yma mae'n sôn amdano, am rhesenoldeb ei holl bobl. Arglwydd, i ni yna am rhesenoldeb ein gilydd, Arglwydd, fel dy blant di, yn cael canu mawl i ti y bore yma, yn cael dod a plygu glin i dy air di bore yma, i gael dod i dy geisio di mewn gweddi bore yma. O, ni mor ddiolchgar ein bod ni gyda mynediad at y tad, ato ti, Arglwydd, oherwydd fod yr Arglwydd Iesu wedi gwneud y gwaith ein mwyn ni. Wrth i ni ddod bore yma eto, ni'n gweddio, neu di ymwneud â ni mewn ffordd grymus iawn os gweli di'n dda. Neu di ddatguddio rhagor o dy natur i ni, dy berson, a dy waith i ni hefyd, Arglwydd, trwy dy air. Diolch, Arglwydd, dy fod ti'n siarad gyda ni ac yn rhoi'r hyn sydd ei angen i ni ar gyfer y dydd yma. Rhoi ni ein bara beunyddiol yw ein gweddi ni eto bore yma. Arglwydd, tyrd a cwrdd â ni yn a thrwy dy air. Llenwa ni gyda dy ysbryd glân os gweli di'n dda. Arglwydd, i ni'n meddwl am rai sydd ddim yn gallu bod gyda ni, rhai sy'n gaeth i'w cartrefi, rhai sydd i ffwrdd, sawl un i ffwrdd heddi. Arglwydd, bydd yn agos atyn nhw, plis wneud i amddiffyn nhw, lle bynnag maen nhw, Arglwydd, a siarad yn nhw, Arglwydd. Gobeithio lle maen nhw'n gallu ffindio, falle rhywle i ymuno gyda nhw i addoli y bore yma. I ni'n diolch, Arglwydd, fod gen ti dy bobl a dy eglwys ar draws Gymru ac ar draws y byd. A ni'n gweddio eto am dy waith di, ledled y byd, Arglwydd, mewn gwirionedd, ac yn gweddio i ti barhau i dyfu dy eglwys ac i berffeithio dy eglwys os gweli di'n dda ar gyfer y dydd. I ni'n gwybod sydd yn dod lle bydd yr Arglwydd Iesu a'i eglwys yn fyddin yn dod yn ôl ato ni, Arglwydd, neu pwy bynnag fydd ar ôl ar y dydd olaf yna. Ac ni'n edrych ymlaen ar gyfer yr hyn sydd i ddod lle, fel y clywson ni'n y stori plant, lle byddwn ni'n gweld y goleuni yna, bydd dim angen hael arno ni, oherwydd bydd y goleuni yn disgleirio, goleuni presenoldeb, dy presenoldeb di, Arglwydd, yn disgleirio arno ni ac yn disgleirio mwyn goleio y byd i gyd. I ni'n edrych ymlaen, Arglwydd, i gael profi y fath beth. Mae'n anodd i ni ddychmygu hyn ar hyn o bryd. Ond eto, Arglwydd, rwy ti'n abl i wneud yr hyn sydd hyd yn oed y tu hwnt i'n dychymyg ni. Diolch, Arglwydd, y gallwn ni ymddiried yno ti nawr. Arglwydd, wrth i ni ddod nawr at y gair i ni'n gweddio, ni di baratoi ein calonau ni nawr i wrando, Arglwydd, i ganolbwyntio, i glywed, Arglwydd, ac i wrando ac ymateb i'r hyn sydd yn cael ei ddweud wrthon ni, trwy dy air, trwy dy ysbryd, os gweli di'n dda. Helpa ni yn ein gwendid. Arglwydd, gwna ni'n debycach i'n Harglwydd Iesu. Ni'n gofyn y cyfan ei fwyn e. Amen. Wel, dyn ni'n cario ymlaen yn ein cyfres ni te. Cynta Samuel, penod 11. Felly, dyn ni wedi bod yn mynd trwy 1 Samuel i'r rhai o'ch chi sydd yn ymuno gyda ni falle am y tro cynta. Dyn ni wedi cyrraedd 1 Samuel 11. Na i esbonio rhywfaint o beth sydd sut dyn ni wedi cyrraedd, lle ni wedi cyrraedd te. Ymhen o 10 wrthos diwetha, fe glywson ni fod Saul wedi cael ei eneinio a'i ddatgan ymhlith pobl Israel nawr, os chi'n cofio, yn ei llwythau yn frenin. Saul oedd brenin cynta Israel. A wrth i ni weld hynny'n digwydd, os chi'n cofio, oedd e ddim yn ddechrau gret, oedd e. Oedd yr un yma wedi cael ei eneinio gan Samuel yn frenin, ddim wedi dilyn y cyfarwyddiad cynta, sef, dewch at eich gilydd yn eich llwythau. O'n nhw gyd i fod sefyll yn eu llwyth nhw, a doedd Saul ddim yn sefyll yna, fel pobl Israel, yn hytrach lle oedd e, oedd e ymhlith yr offer, yn y supply cupboard fel petai, right? Oedd e'n cuddio, oedd e ddim lle dyle fe wedi bod, felly wedi cael ei ddewis gan Dduw yn frenin, a mae'n dechrau off yn cuddio
yn y supply cupboard fel petai. Ond yn y diwedd, mae Duw, a dyna oedd y wers mewn gwirionedd fyna, mae Duw yn amlygu i'w bobl, dyma lle mae Saul, mae yn y cwpwrdd fel petai yn cuddio, a mae e'n cael ei amlygu i fod yr un mae Duw yn dymuno iddo fe fod. A mae hwnna'n bwysig cofio, allwn ni ddim dianc rhag fwriadau Duw. Os yw Duw yn ein galw ni i wneud rhywbeth ac yn dymuno cyflawni ei bwrpasau trwyddo ni, mae e'n mynd i wneud hynny. Nawr, mae diwedd pennod 10 yn gorffen gyda rhai pobl yn caru ac wrth i bodd gyda Saul. Rhai eraill ddim cweit gymaint. A mae hwn yn bwysig. Oedd rhai dihirod oedd yn ddilornus o Saul. Oedden nhw'n dirmygu Saul. A felly mae nhw'n dweud, sut y gall hwn ein hachub? Pa fath o obaith sydd gyda ni'r dyn yma i'n hachub ni? Saul o bawb, a ddewn ni at hynny heddi. Pam Saul, sut Saul? Sut mae Saul yw'r un sy'n cael ei ddewis? Nawn ni ddarllen y pennod 11 te. Mae'n rhoi syniad bras iawn i ni o lle dyn ni wedi cyrraedd. Pennod 11 te, adnod 1 i ddiwedd y bennod. Ymhen tua mis, aeth Nahas yr Amoniad i fyny a gwersyllu yn erbyn Jabes Gilead. Dywedodd holl wy'r Jabes wrth Nahas, gwna gytundeb â ni ac feith wasanaethwn. A tebodd Nahas yr Amoniad, ar un amod y gnaf gytundeb â chi, bod tynnu llygad de pob un ohonoch, a gosodaf hyn yn sarhad ar Israel gyfan. Yna meddai heniriaid Jabes wrtho, rhoi ni egwyl o wythnos i anfon negeswyr drwy derfynau Israel i gyd, ac os na chaw neb i'n gwaredu, dawn allan atat. Daeth y negeswyr at Gibea Saul, ac adrodd am hyn ynghlw y bobl, a chododd pawb ei lais ac wylo. Yna, daeth Saul o'r maes yn dilyn ei wedd o ychen, a gofynnodd beth sydd ar y bobl yn wylo. A mynegwyd wrtho helyntion gwir Jabes. Pan glywodd y pethau hyn, disgynnodd ysbryd Duw ar Saul, a ffromodd yn erbyd, gwylltio yn enbyd. Cymerodd yr ychen a'i darnio a'i hanfon drwy holl derfynau Israel yn llaw y negeswyr gyda'r neges. Pwy bynnag na ddaw allan ar ôl Saul a Samuel, dyma a wneir i'w ychen. Syrthiodd ofn oddi wrth yr arglwydd ar y genedl, a deithant allan fel un. Rhifwyd hwy yn beseg, ac yr oedd 300,000 o Israeliaid a 10,000 ar hugain o Jwdeaid. A dywedwyd wrth y negeswyr a ddaeth o Jabes. Dywedwch wrth bobl Jabes Gilead, erbyn canol dydd y fori, cewch wared i gaeth. Pan gyrhaeddodd y negeswyr a dweud wrth bobl Jabes, bu llawenydd. A dywedodd gwir Jabes wrth Nahas, y fori dawn allan atoch a chewch wneud a fynoch a ni. Rhannodd Saul y bobl yn 2 mintau, a deithant i ganol y gwersyll yn ystod y wyliadwraeth fore a tharo'r Amoniaid hyd ganol dydd. Chwalwyd y gweddill oedd ar ôl, fel nad oedd 2 ohonynt gyda'i gilydd. Yna dywedodd y bobl wrth Samuel, pwy oedd yn dweud a gaeth Saul deyrnasu trosom? Dygwch y dynion ar hwn hwy farwolaeth. Ond dywedodd Saul, ni roddir neb i farwolaeth ar y dydd hwn, a'r arglwydd wedi ennill y fuddugoliaeth heddiw yn Israel. Dywedodd Samuel wrth y bobl, dewch awn i Gilgal ac adnewyddu'r frenhiniaeth yno. Felly aeth y bobl i gyd i Gilgal a gwneud Saul yn frenin yno, yn Gilgal, yngwydd yr arglwydd, ac aberthu hedd o ffrymau yno o flaen yr arglwydd. A bu Saul a holl wir Israel yn llawen iawn yno. Amen. Iawn, wel, os chi'n cofio nawr te, fel ni wedi edrych yn fras, mae Saul newydd gael ei ddewis yn frenin, ac ym Mhennod 10, nathon ni edrych ar y ffaith fod ysbryd Duw wedi dod ar Saul a'i wneud yn berson gwahanol, yn berson newydd, yn rhoi calon newydd neu calon arall, dibynnu beth oedd
y fersiwn sydd gyda chi. Ond un peth sydd yn ddiddorol iawn gyda Saul yw mae e'n newid o ran ei ymddygiad allanol. Mae'n derbyn doniau penodol, mae'n gallu proffwydo. I ni'n gweld bod e'n gwneud rhai penderfyniadau doeth wrth i ysbryd Duw ddod arno fe. Ond un peth gallwn ni ddweud, a o'n i'n mynd i aros nes penod 16, ond mae e'n addas ar gyfer y penodau nesaf, un peth wnawn ni sylwi yw fod cymeriad Saul fel petai, calon Saul pan mae'n dod at ffrwyth ei enaid ddim yn newid, yn ddiddorol iawn. A felly, fod e'n newid o ran bod e'n cael yr hyn sydd ei angen arno fe, os liciwch chi, y tools sydd ei angen i ymladd mewn brwydre ac i gyflawni'r gwaith mae Duw wedi osod o'i flanau, dyw e ddim yn newid ei galon o ran ei natur fel person. Dyw e ddim yn tyfu'n ei gariad tuag at yr arglwydd. Mae'n ymddangos. Dyw e ddim yn dangos edifeirwch a ffrwythau eraill sydd yn dod drwy'r ysbryd. Ac felly, mae hwn yn fater cymleth, ond mae'n bwysig. Mae'n bwysig nodi, mae'r ysbryd yn gallu dod ar rywun i gyflawni gwaith Duw, ond fod yr ysbryd ddim yn dod mwyn achub y person. Nawr, dyn ni ddim yn gwybod lle mae Saul yn sefyll ger bron yr arglwydd. Dwi ddim yn mynd i honni bod fi'n sicr o hynny, a gobeithio bod ni gyd yn ddigon darostengedig i wybod mae hynny rhwng Duw a'r arglwydd. Ond beth i ni yn gallu gweld yw fod cymeriad Saul fel petai, o ran i galon tuag at yr arglwydd, dyw hwnna ddim yn newid. Ac felly mae sawl diwynydd a sawl person sydd yn gwybod lot am y gair yn awgrymu o leia ac rhai yn dweud, yn sicr dyw e ddim wedi ei achub. Nawr, i fi, nid dyna'r cwestiwn pwysig fan hyn. Nid dyna'r cwestiwn. Weithiau ni'n gallu cael ein tynnu ffwrdd o y mater pwysig sef, mae Duw yn cyflawni ei bwrpasau trwy Saul. I ni ddim yn gwybod yn union sut mae'n gweithredu yng nghalon Saul, ond i ni yn gallu gwybod os i ni yn dwy'n ffrwyth, sut mae'n gweithio yn ein calon ni. A felly, i fi, nid mater y cwestiwn yw beth sydd wedi digwydd yng nghalon Saul. Y cwestiwn mawr yw beth sy'n digwydd yn ein calonau ni. Ydy ni wedi'n hachub? Ydy ni yn dwy'n ffrwyth? Oherwydd dyna'r y dystiolaeth, os liciwch chi, ein bod ni wedi ein hachub. Ac felly weithiau ni'n gallu mynd i ryw, oedd yn ddiddorol, yn darllen lan am hwnna, un person yn sôn am, mae such and such yn dweud hyn, mae such and such yn dweud y llall. Iawn. Gawn ni weld yn y nefoedd pwy fydd yn iawn. Ond y cwestiwn mawr yw beth sydd yn digwydd yn ein calonau ni. Ond cofiwch nawr mae'r ysbryd a'r waith yng nghalon Saul, mwyn cyflawni pwrpasau Duw. Nawr, yn y benod yma, ni'n syth mewn iddo fe nawr, mae Saul yn cael dechrau newydd fel brenin. Dyma'r weithred cyntaf i Saul fel brenin, okay? A yn ddiddorol iawn, wrth i hynny ddigwydd, mae e'n cael ei daflu mewn i'r pen dofn. Mae'n dechrau off y gwaith a mae e'n her. Oherwydd mae yna fygythiad nawr i bobl Jabes Gilead. Fi'n cofio pan ddes i Peniel fel cynorthwyydd yn 2009, nes i angladd o fewn rhywbeth fel yr wythnos cyntaf i fi ddod yma, bachgen bach rhai dyddiau mlwydd oed. Felly rhai chi'n cofio hynny. Oedd e un o'r profiadau mwyaf anodd ges i, ond ar yr un pryd, wrth i fi brofi hynny, cael yn haflu os liciwch chi mewn i'r pen dofn, o'n i mor ddiolchgar bod Geraint y cynwynidog gyda fi ar y pryd, ond o'n i hefyd yn ddiolchgar bod yr arglwydd wedi dangos i fi, wel, os yw'r arglwydd yn gallu nerthu a cynnal, a hyd yn oed bendithio trwy hynny, does dim byd fi'n mynd i wynebu yn yngweinidogaeth sydd yn mynd i fod yn waith na hynny. Neu ddim yn lot gwaith na hynny, beth bynnag. Ac oedd yn help i fi wedyn wrth i fi ddal ati yn fy ngweinidogaeth. Ond beth bynnag, mae ambell dro ni'n dechrau swydd newydd, falle chi'n cael eich taflu mewn i'r pen dofn. Wel, sut mae'n cael ei daflu mewn i'r pen dofn fan hyn te? Wel, mae Saul yn frenin nawr yn wynebu Nahas, brenin yr Amoniaid. Mae Amon yn wlad oedd just
i'r dwyrain o Israel. A mae e nawr eisiau tyfu ei deyrnas, mae eisiau ymosod ar Israel. A nid jyst ymosod, mae eisiau sarhau pobl Israel. Mae hwnna'n bwysig, ddawn ni nôl at hynny. A mae e'n dod at bobl Jabes Gilead, i ni'n clywed, a mae'n dweud, mae'n amgylchynu Jabes Gilead, a mae'n bygwth yr Israeliad nawr, ac yn ei dychryn nhw. Mae'r Israeliad yn dod mas ac yn dweud, gwna gytundeb â ni, ac feith wasanaethon. Mewn geiriau eraill, gwed beth eisiau ni wneud, so ni eisiau trwbl. Ond, pan maen nhw'n dweud beth maen nhw eisiau wneud, maen nhw'n cael sioc. A mae'n debyg fod Nahas yn un oedd yn gwneud hyn i lot o bobl. Mae'n debyg. Ond mae'n dweud wrthyn nhw, dyn ni yn fodlon gwneud cytundeb i beidio ymosod arnoch chi a lladd chi, dim ond i ni dynnu llygad pob un o'ch milwyr chi mas. Chi ddychmygu hynny. Mwyn sarhau, gwneud iddyn nhw fod yn eilradd ac yn wan o flaen y gelyn te. A mae'n debyg mae'r rheswm dros hynny oedd pan o'n nhw'n brwydro mewn brwydrau pryd hynny, byddech chi'n dal tarian gyda'ch llaw chwith, ac felly byddech llygad chwith chi'n cael ei cuddio. A llygad byddech chi'n defnyddio i edrych ar ac ymosod ar y gelyn, ac i weld y bygythiad yn dod oedd y llygad Ac felly mae'n debyg, mae dyna pam. Mwyn eich gadael chi yn y frwydr yn helpless. Oedd e'n horrible pan chi'n meddwl am pam oedd e'n dymuno gwneud hynny. Oedd eisiau embarrass nhw, oedd eisiau humiliate nhw, oedd eisiau sarhau nhw. Nawr, mae heniriaid Jabes yn dod mas ac yn dweud, wel, rho wythnos i ni. Newn ni gael ffink bach a dod nôl ato ti. Na beth mae'n swnio fel maen nhw'n dweud fan hyn, sy'n bonkers fi'n credu. Maen nhw fel petai nhw'n dweud, jyst rho wythnos i ni, a newn ni weld os allwn ni ddod i gytundeb. Ond peidiwch a meddwl bod nhw'n bod yn ysgafn am y peth. I ni'n dysgu yn yr adnod nesaf. Maen nhw'n mynd nôl a mae'r bobl yn wylo. Maen nhw'n wylo, achos maen nhw'n gwybod, os di hyn yn mynd i ddigwydd am mwyn y thebyg mae e'n mynd i ddigwydd o'i safbwynt nhw, maen nhw'n mynd i, nid yn unig cael ei sarhau, ond maen nhw hefyd yn y diwedd yn mynd i gael ei lladd, achos maen nhw'n mynd i fod yn hopeless mewn unrhyw frwydr yn y dyfodol. Nawr, sut mae Saul yn camu mewn? Wel, yn ddiddorol, y cam cyntaf, a mae hwn yn allweddol i'r darn, mae ysbryd Duw yn disgyn ar Saul. Does dim byd mae Saul yn gwneud cyn i hynny ddigwydd. A mae hwnna yn bwrpasol i ddangos i ni, mae popeth sy'n digwydd yn yr hanes yma oherwydd nerth Duw, nid oherwydd Saul. Ond beth mae Saul yn gwneud te? Wel, mae'n cymryd yr ychen oedd gyda fe, mae'n torri nhw lan yn 12 darn ac yn gyrru nhw i Israel gyfan, a dweud pwy bynnag sy'n mynd ddim yn dod i frwydro gyda fi a Samuel, mae'ch ychen chi'n mynd i benni lan fel hyn. Mae ofn yr arglwydd yn codi arnyn nhw yn ôl adnod 7, a mae 330,000 o ddynion i gyd yn dod at ei gilydd. Ac yna mae yna ddewyd yn cael ei roi, dywedwch wrth bobl Jabes Gilead adnod 9, erbyn canol dydd yfori cewch waredigaeth. Sicrwydd yn dod gan Dduw. Yna mae pobl Jabes yn mynd at yr Amoniaid, a chydig bach yn sneaky nawr, fyddwn ni mas fori, gwnewch beth eisiau gyda ni, basically. Ond wrth gwrs, nid dyna oedd eu bwriadau nhw, maen nhw'n mynd i ymladd yn ôl. Ac yna adnod 11, rhannodd Saul y bobl yn 2 mintau a deithant i ganol y gwersyll yn ystod y wyliadwraeth bore a tharo'r Amoniaid hyd ganol dydd, nes fod 2 ohonyn nhw ddim hyd yn oed gyda'i gilydd bellach. Felly maen nhw'n ennill y frwydr yn erbyn yr Amoniaid hyd yn oed cyn ganol dydd fel yr addewid oedd wedi cael ei roi. A nawr, mae'r benod yn gorffen, a mae hwn eto yn rhan pwysig ohono fe, adnod 12 ymlaen, mae'r bobl nawr, oedd yna diwedd penod 10, os chi'n cofio, pwy oedd yn dweud, a gaeth Saul dirnasu drosom. Newn ni ddod â nhw a rhoi nhw i farwolaeth. Mae eisiau cael gwared arnyn nhw am beidio trystio yn ein brenin ni. Ond mae Saul yn dweud, nid Samuel, ond Saul yn dweud, ni roddir neb i farwolaeth ar y dydd hwn a'r arglwydd wedi ennill y fath fuddugoliaeth heddiw yn Israel. A felly, adnod 14 ac 15, mae Saul yn cael ei wneud yn swyddogol fel petai, ni'n cael ei gydnabod, falle byddwn ni'n dweud, yn frenin yna yn Gilgal, ynglwydd yr arglwydd a'r bobl, a maen nhw'n addoli'r arglwydd am roi
brenin yma iddyn nhw. Felly dyna'r stori. Okay? Dyma beth ni'n mynd i edrych arno bore yma. Rhai pethau mae'r arglwydd yn dweud wrtho ni y bore yma te. Yn gyntaf, mae'r byd yn gallu bod yn heirllig, arrogant. Mae'r byd yn gallu bod yn heirllig. Chi'n gweld, mae Nahas fan hyn, brenin yr Amoniaid, yn meddwl fod yn mynd i allu dod yn erbyn yr Israeliaid a'i sarhau nhw. Mae e'n meddwl fod e'n well. Mae e'n meddwl bod yn gryfach, yn well, ac yn mynd i allu tynnu rein lawr peg neu ddau. A nath e'n neud i fi feddwl am eiriau Iesu yn y bregaeth ar y mynydd, ni edrych arno fe tan bach yn ôl. Gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich gwaradwyddo a cherlyd ac yn dweud pob math o ddrygair celwyddog yn eich erbyn o'm achos i. A geiriau Ioan yn 1 Ioan 3, peidiwch â synnu gyfeillion os yw'r byd yn eich casau chi. Yr ydym ni'n gwybod ein bod ni wedi croesi o farwolaeth i fywyd am ein bod yn caru ein cyd-aelodau. A mae'r sawl nad yw'n caru yn aros mewn marwolaeth. Nawr, mae'r cyd-destun ychydig bach yn wahanol, ond mae'r un peth yn wir. Mae pobl drwy hanes, yn enwedig yr Hen Testament, wedi bod eisiau dod yn erbyn pobl dduw, mwyn trial tynnu pobl dduw i lawr. Mae'n thema drwy'r Hen Testament i gyd. Gobeithio bod chi'n gallu gweld hynny. Hynny yw fod y gelyn yn ymosod mwyn ceisio concro. Maen nhw eisiau ennill y tir, a maen nhw eisiau sarhau pobl Israel. A mae Nahas fan hyn. Pan chi'n edrych ar y mapiau, os oes Beibl gyda chi, chi edrych ar seis Amon i gymharu gyda maint Israel. Mae Amon yn fach. Mae Israel yn fawr. Ond yn ddiddorol, mae Nahas yn meddwl, dwi'n mynd i wneud sioe ohonyn nhw. A mae'n atgoffa ni, nid yn gymaint o falle'r byd, ond yn enwedig o Satan. Na beth mae Satan yn ceisio gwneud, yw gwneud sioe o bobl dduw. Ceisio sarhau pobl dduw. Ceisio dilorni, gwneud yn fach. Ac erbyn hyn, i ni gyd yn gwybod, os i ni'n edrych ar beth mae'r byd yn meddwl o Gristnogion, maen nhw'n meddwl ein bod ni'n joc. Maen nhw'n meddwl ein bod ni falle yn bobl fach, ein bod ni'n archaic, ein bod ni'n hollol irrelevant. Mae'r byd yn arrogant. Mae'r byd, mae Satan yn dymuno gwneud yn fach o Grist ac o bobl Grist. Cofiwch ddiwedd y stori. Mae hwn yn bwysig. Cofiwch ddiwedd y stori. Cofiwch yn y diwedd fod Nahas yn cael ei lorio yn llwyr. A'i deyrnas yn gyfan gwbl. Does dim diwedd da i Nahas ac i bobl Amon. A mae'r un peth yn wir i Satan ac i'r byd heddiw. Ond y wers i ni yw, mae yna adegau lle mae'r byd a Satan a'i agents, os liciwch chi, yn mynd i ddod yn ein erbyn ni ac yn mynd i ein sarhau ni, dymuno ein sarhau ni. Dyw hynny ddim yn golygu fod e'n cael y fuddugoliaeth. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Bod ni'n cofio tra mae Crist gyda ni, does neb sy'n dod yn ein erbyn ni yn mynd i allu ennill y frwydr yna. Nawr yn ail, a dyma brif bwrpas y darn. Mae Duw nid yn unig yn darparu, ond mae e'n rhoi buddugoliaeth drwy Sôl fel arf. Nawr, mae Sôl, ac mae'n bwysig cofio ble mae Sôl yn dechrau off. Mae wedi bod yn chwilio masenod ei wncl a'i dad. Mae e nawr wedi bod yn cuddio mewn cwpwrdd yn osgoi bod yn frenin, ac yn sydyn mae e'n frenin. A dyma sydd yn digwydd. A sylwch grym Duw fan hyn mewn pobl gwan. Achos mae Sôl yn amlwg yn cael ei amlygu fel un gwan. Un sydd ddim eisiau sefyll. Un sydd yn ofni. Ond pan mae'r ysbryd yn dod, yn gyntaf mae'r ysbryd yn gwneud Sôl yn grac yn ddiddorol. Mae'n dweud hynny wrthon ni, bod e'n mynd yn grac. Yr ymateb cyntaf. Mae pobl yn dod yn erbyn ymhobol i. A mae'n grac. Dyw e ddim yn cuddio nawr. Ond yn ddiddorol, mae'r ysbryd yn rhoi'r hyn sydd ei angen i Sôl i hyrwyddo, i arwain nhw at fuddugoliaeth. A mae'n ddiddorol oherwydd beth mae'n gwneud yw, mae'n gwneud penderfyniadau mae pobl yn Israel wedi gwneud o'r blaen.
So mae'n dilyn esiampl i bobl eu hunain o'r gorffennol. Be dwi'n golygu gan hynny? Wel, o le mae wedi cael y syniad o rannu y fyddin yn 3 myntau, yn 3 sgwad? Wel, Barnwyr 7:15-16, hanes Gideon. Mae Gideon, pan mae Duw yn sicrhau iddo fe bod nhw wedi ennill y frwydr, yn rhannu nhw yn 300, y 300 o bobl sydd gyda fe yn 2 myntau, a'i rhoi nhw yn y lle iawn i allu brwydro. Felly mae'n dechrau fyna, 3 myntau. Ond yn fwy falle sylweddol, lle mae Saul yn cael y syniad yma i dorri ychen lan yn rhannau gwahanol a gyrru nhw mas ar hyd Israel? Wel, Barnwyr 19. Nawr, yn Barnwyr 19, prepare yourself, right? Achos dyw hwn ddim yn hanes neis. Ond mae'n bwysig bod ni'n edrych arno fe. Yn Barnwyr 19, mae yna hanes lle mae menyw yn cael ei chamdrin, mae'n cael ei threisio, ac yn y diwedd yn cael ei lladd. A mae hi'n cael ei gadael yn farw ar y stepen drws. A mae y dyn wedyn, sy'n feistr arni hi, neu rhyw fath o feistr arni hi, yn cymryd hi ac yn torri hi lan, yn 12 darn ac yn gyrru hi mas. Yn llythrenol y darnau yna mas ar hyd Israel. Adnod 29 o Barnwyr 19, pan gyrhaeddodd ei gartref cymerodd gyllell a gafel yn ei ordderch, concubine, a'i darnio bob yn gymal yn 12 darn, a'i hanfon drwy derfynau Israel. Nawr, beth sy'n bwysig yw, mae hynny'n digwydd yn Gibea. Okay? Ardal arall yn Israel yw Gibea. A felly mae'r dyn yma sy'n lefiad, mae digwydd bod teithio trwy Gibea oedd e. Oedd wedi aros noson yn Gibea, ac wrth i hynny ddigwydd, mae ei ordderch yn cael ei chymryd a'i lladd. A wrth iddo fe bostio'r darnau yma allan, wedyn ni, mewn tristwch mawr i ddangos edrychwch pa fath o stad sydd ar bobl Gibea, dyma sydd yn digwydd, mae pobl Israel yn cynnull at ei gilydd, yn un bobl mawr. A maen nhw'n ymladd yn erbyn y Benjaminiaid, sef pobl Gibea. Gobeithio bod chi dal gyda fi. A mae pobl Benjamin bron yn cael ei chwalu. Mae pethau mor wael nes bod llwyth Benjamin nawr yn cael ei trin fel damaged goods. Maen nhw'n edrych ar y Benjaminiaid a pobl Gibea, chi ddarllen Barnwyr 20 a 21 os hoffech chi. A be mae pobl yn dweud yw, so ni eisiau priodi mewn i lwyth Benjamin. So ni eisiau perthyn i bobl Gibea, oherwydd maen nhw'n bobl eilradd nawr, damaged goods a chyfi. Ond, beth sy'n anhygoel yw, fan hyn nawr, adnod 4, o le mae Samuel yn dod? O Gibea. Mae Duw yn nerthu un o lwyth Benjamin, o Gibea, i fod yn frenin sydd yn dysgu o gamgymeriadau ac o dywyllwch ei bobl o'r blaen, a nawr mae'n defnyddio'r un peth i alw nhw at ei gilydd i wneud rhywbeth da. Mae'n ei defnyddio nhw. Dyna yr unig reswm allai i ddychmygu, mae ofn yr arglwydd yn dod arnyn nhw. Oherwydd maen nhw'n gwybod sut mae pobl Israel wedi ymddwyn o'r blaen mewn ffordd mor ofnadwy, neu pobl Gibea yn benodol. A beth sy'n anhygoel yw gweld rhagluniaeth Duw fan hyn. Byddai pobl yn dweud pryd hynny, gall dim byd da ddod o Gibea. Gall dim byd da ddod o Gibea. Sneb eisiau bod yn rhan o Gibea. Sneb eisiau bod yn Benjamite rhagor. Sneb eisiau priodi mewn iddyn nhw. Dyna oedd yn digwydd. Mi nathon nhw dyfu nôl, nathon nhw ddim cael eu colli. Ond ar yr un pryd, beth sy'n rhyfeddol yw fod Duw yn ei ras ac yn ei dosturi yn dod a daioni mas o Gibea o bob man. Mas o Gibea. Bod e'n dewis brenin. A wedyn, o'n i'n meddwl, wel, falle mai dyna pam ar ddiwedd pennod 10 fod pobl mor ddilornus o Saul. Sut y gall hwn ein achub ni? Mae'n dod o Gibea, math o beth. A mae'n atgoffa ni chydig bach o beth ni wedi bod yn gweld yn y gyfres yn y nosweithiau. Sef, oedden ni'n edrych ar bod Iesu wedi galw'r disgyblion yn ôl i Galilea.
Pa fath o bethau da sy'n gallu dod o Galilea? A fod Iesu wedi datguddio ei hunan, neu bod Dyw wedi datguddio i Seimon Pedr yn Cesarea Philippi o bob man. Mae Iesu yw y Crist, mab y Dyw byw. Y lle mwyaf tywyll oedd i gael. A chi, beth rhyfeddol yw fod Dyw yn gallu dod a goleuni a mae'n dewis gwneud hynny, nid yn unig yn y bobl gwana, yn y bobl mwyaf anisgwyl, ond yn y llefydd mwyaf tywyll. A mae hynny'n rhoi gymaint o gysur i ni, nag yw e? Oherwydd os dyn ni'n edrych ar Gymru, a sa'n gwybod os chi'n gwybod hyn, ond mae pobl, Cristnogion eraill yn edrych ar Gymru fel un o'r 5 lle mwyaf tywyll yn ysbrydol i fod yn Ewrop. Dyn ni mewn lle tywyll. Mae'r eglwys mewn lle tywyll. Ond, un anogaeth ni bore yma yw, wel mae'r arglwydd yn gallu defnyddio pobl a llefydd tywyll i amlygu ei ogoniant. A dyna sy'n digwydd fan hyn. Dyw e ddim yn gwneud Saul yn special, mae'n defnyddio Saul i amlygu pa mor special, pa mor ogoneddus, pa mor ymys yw e. A dyna yw'n gweddi ni yn defnyddio ni arglwydd, nid i wneud ni yn ddyrchafedig, ond i ddyrchafu di, i damlygu di yn y lle yma. A mae'n rhaid i fi ddweud, a mae hyn yn hyfryd, mae Saul yn cydnabod hynny. Mae Saul yn cydnabod, edrychwch ar adnod 13. Pan mae pobl yn dod at Samuel ac yn dweud, pwy oedd y bobl na oedd yn amais Saul, ni eisiau lladd nhw. Mae e'n dweud, ni roddir neb i farwolaeth ar y dydd hwn a'r arglwydd wedi ennill y fath fuddigoliaeth heddiw yn Israel. Yr arglwydd sydd wedi rhoi'r fuddigoliaeth, mae'n amlwg i Saul a mae eisiau i bod pawb yn cydnabod hynny. I nerth Dyw sydd ar waith fan hyn, nid Saul. Mae'r un peth yn wir fan hyn yn ein eglwys ni. Os oes unrhyw ddaioni yn dod o'r eglwys yma, nerth Dyw ar waith yw e. Nid ni, nid pobl. Ac i ni eisiau cydnabod hynny. Pan mae rhywun yn cael ei ychwanegu'r eglwys, i ni'n cydnabod gras Dyw a nerth Dyw ar waith yw hynny. Pob peth sydd yn digwydd, mae hynny trwy ras. A felly cofiwch hynny. Cofiwch gydnabod daioni yr arglwydd. Cydnabod gwaith gogoneddus yr arglwydd. Nawr, yn ola, un peth fi eisiau nodi. Os chi'n sylwi yn y penod 10 a penod 11, mae yna rhyw fath o 3 ffes, os liciwch chi, i rywun ddod yn frenin. Mae'n cael ei eneinio, mae'n cael ei gyhoeddi wedyn, ymhlith y tribes i gyd, y bobloedd i gyd yn Israel. Ac yna, mae'n cael ar y diwedd fan hyn, adnod 14 ac 15, mae'n cael ei gydnabod. Felly mae'n dweud Samuel wrth y bobl, dewch, awn i Gilgal ac adnewyddu'r frenhiniaeth yno. Felly aeth y bobl i gyd i Gilgal a gwneud Saul yn frenin yno yn Gilgal yng ngwydd yr arglwydd, ac offrymu a berthau ac yn y blaen. Ac oedd hynny'n gwneud i fi feddwl am sut mae'r arglwydd Iesu yn cael ei sefydlu, os liciwch chi, neu ei amlygu ni yn frenin. Oherwydd mae'r un peth yn digwydd. Fel fan hyn nawr, mae yna eneiniad gan Samuel yn ddirgel. Yn yr un ffordd, mae Iesu Grist wedi cael ei eneinio yn frenin. Cyn creu y byd, cyn i ni ddod ar y sîn, cyn i'r byd gael ei greu, mae Iesu wedi cael ei ddewis a'i eneinio i fod yn frenin droston ni ei bobl. Yn ail wedyn, mae'n cael ei gyhoeddi. Mae'n cael ei gyhoeddi drwy'r gair wrth gwrs. I ni a drwy hanes, mae'n cael ei gyhoeddi, a mae'n dal i gael ei gyhoeddi heddi i fod yn frenin. Brenhinoedd ac arglwyddi. Ac yna, mae e wedi cael ei gydnabod gan rai yn frenin. Mae e'n mynd i gael ei gydnabod gan rai heddiw, fori, yn yr wythnosau, misoedd nesaf. Ond un dydd bydd pawb yn cydnabod Iesu Grist yn frenin. Pawb. Ar y diwedd fan hyn, mae'n rhywbeth hyfryd am ddiwedd y benod, a bydd Saul a holl wyr Israel yn llawen iawn yno, wrth iddyn nhw gydnabod y brenin a byw mewn rhyw fath o undod nawr o dan y brenin yma. Spoiler alert, dyw e ddim yn para yn Israel.
oherwydd dyw Saul ddim yn frenin perffaith. Dyw ddim yn para. Ond mae yn para os ych chi'n cydnabod Iesu yn frenin. Bydd e'n lawenydd tragwyddol, oherwydd i chi o dan deyrnasiad y brenin sydd wedi ei sefydlu yn dragwyddol dros ei bobl. Does na neb sy'n mynd i dynnu fe oddi wrth ei orsedd. Ac ychydig bach fel Saul, mae yna rai sydd yn amau ac yn dilorni Iesu ac yn ddim eisiau cydnabod. Ond mae rhaid i ni gofio un dydd bydd pob glin yn plygu i'r arglwydd Iesu. Bydd pob glin yn plygu a pob glin yn cydnabod yr arglwydd Iesu yn frenin. A mae hynny'n rhoi cysur i ni gobeithio, oherwydd beth mae'n dangos i ni yw dim ond i ni aros ac ymddiried yn yr arglwydd. Bydd pawb yn gweld yn y diwedd beth i ni'n gweld nawr. Mae'r arglwydd wedi datguddio i ni nawr fod yr arglwydd Iesu'n frenin. Brenin brenhinoedd arglwyddi. Llawenhewch, mae eisiau ni, nid yn unig llawenhau, ond cyhoeddi hynny. I ni'n rhan o'r cyhoeddi. I ni, fel Samuel, os liciwch chi, sydd yn dweud, dyma'ch brenin chi. Dyma mae Duw wedi ddewis yn frenin i chi. Beth yw'n gwaith ni? Dweud wrth bobl eraill, Iesu yw'r un sydd wedi ei ddewis yn frenin dros ei bobl. Ond i ddweud wrthyn nhw, plygwch nawr fel un sydd yn eiddo i'r arglwydd yn ddinesydd teyrnas Duw, nid fel un sydd y tu allan, yn edrych i mewn ac yn siomi. Beth sy'n ddiddorol fan hyn yw, maen nhw'n cael gras, dyn nhw ddim yn cael eu lladd y bobl oedd yn dilorni. Nag nhw, dyn nhw ddim yn cael eu lladd. Mae'n dweud, sy'n eisiau lladd neb, oherwydd mae'r arglwydd wedi rhoi buddugoliaeth. Hynny yw, mae yna elfen o beth maen nhw'n dweud yn wir fan hyn. Pwy yw Saul i arwain i bobl? Pwy yw Saul i fod? All Saul rili fod yn frenin da? Wel, yr ateb mewn gwirionedd yw, na, dyw e ddim. Ond beth o'n nhw ddim wedi ystyried oedd beth mae Duw yn gallu gwneud drwy Saul. Nawr, yn wahanol i Saul, mae'r arglwydd Iesu yn frenin perffaith. A mae e'n teyrnasu'n berffaith, mae ei deyrnasiad yn berffaith. Ymddiriedwch yn hirnasiad yr arglwydd Iesu. Ymddiriedwch fod yn adeiladu deyrnas fel mae'n dymuno nawr. Dim ond i ni fod yn ffyddlon. Mi fydd yn adeiladu deyrnas fel mae'n dymuno ac yn cael ei amlygu fwy i fod y brenin mawr yw e. A felly cofiwch, mae'r arglwydd mae'n darparu buddugoliaeth fan hyn. Mae'r arglwydd wedi darparu buddugoliaeth ar ein cyfer ni, ynddo, yn a thrwy Iesu Grist. I ni'n sicr, i ni'n saff yn ei ddwylo fe, dim ond i ni ymddiried. Ydych chi'n ymddiried? Ai Crist yw eich brenin chi? Ydych chi wedi plygu glin i'r arglwydd Iesu? Oherwydd os ddim, mi fyddwch chi'n gweld un dydd mai fe yw y brenin, ond bydd hi'n rhy hwyr i chi gydnabod e fel eich brenin, dim ond y brenin o bell. A bydd e'n dweud wrthych chi, wel, dwi ddim yn dadnabod i. Cerodd i wrthyf, ddrwg weithredwr. Dyn ni'n gweddio bydd hynny ddim yn wir i ni wrth i'r arglwydd weithio yng nghalonnau pob un sydd yma a rhai eraill yng Nghaerfyrddin, y gogoniant i'w enw fe. Amen.